Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Jơ̆ng ti bai đuă to nŏ kơ surah Al-Baqarah mơ̆ng ayat 127 ƀiă 141. Qala Allahu Ta'ala, wa idh. Wa idh, dan hơtao wĕ hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yarfa'u, pô. Pô, nă, ti pô gơ̆ng ngă sang ngă khĭ nă, yơ pô. Pô khĭ kơ đeh pô ta, pô gơ̆ng, pô khĭ kơ đeh yơ pô, yarfa'u nă pô. Ibrahim, Nabi Ibrahim, al-qawaid. Al-qawaid nă gơ̆ng Ka'bah. Grơh Ka'bah. Nă. Minal bait. Minal bait nă makna Ka'bah yơh nă. Sang pô Baitullah. Maknanya hơtao wĕ hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti tŏ kông Nabi Ibrahim hô pô. Nabi Ibrahim, Nabi Ismail pô kĕ, pô gơ̆ng ngă Ka'bah nă. Nă wa Ismail dan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail pô gơ̆ng ngă Ka'bah. Rabbana, dua rang kăt dua lai. Rabbana, wơhơi pô phŏng kâo. Rabbana, Rabbana pô, na nă phŏng kâo, wơhơi pô phŏng kâo. Taqabbal, tơdul hai wĕ. Tơdul amal ibadat, tơdul bŭ ngă nă, tơdul hai wĕ. Minna, la lĕ pơ minna. Mơ̆ng phŏng kâo. Innaka, biă biă hơ. Allah, anta, hơ nă yơh. As-Sami'. Pô kơ̆ng phŏt phŏt hơmĕt nă, phŏt phŏt hơmĕt. Al-Alim, phŏt phŏt thâo. Rabbana, dua rang kăt dua kơ, Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail dua kơ, Rabbana, wơhơi pô phŏng kâo. Waj'alna, hơp jơ̆ng phŏng kâo hai wĕ. Nă, jơ̆ng phŏng kâo wĕ. Muslimaini. Jơ̆ng dua rang phŏng kâo nă, jơ̆ng rang kông sơgah, sơgah gup nă pă hơ. Nă. Hơkĕt lĕ ƀing nă Musliman nă rang Islam ôh nă, sebab lĕ dua rang nă ƀing nă kăt Islam doh yơh. Kăt tơdul lĕ kâo pô, brơi kơ pô, brơi kơ kăt tŏ tơtăp tơngŏ ugama Islam nă. Tŏ nơ̆ng nô tơngŏ ugama Islam nă. Rabbana waj'alna muslimaini, wơhơi Allah, hơp jơ̆ng tŏng dua kâo nă tŏ tơtăp tơngŏ ugama Islam hai. Hơkĕt tŏ hơp jơ̆ng phŏng kâo nă tŏ ngŏ Islam ôh nă. Kơ yơh lĕ kăt nă tŏ, yơh tŏ Islam yơh. Ôkê. Tŏ tơm Islam, biă hơntai. Muslimaini laka nă pă hơ. Sơngăp hơ. Wa min, dan. Wa min, min nă yơh lĕ min tab'idiyah mơnưng, dan mơnưng mơ̆ng zurriyatina, mơnưng mơ̆ng pŭt jeh, pŭt jeh phŏng kâo. Nă, mơnưng mơ̆ng pŭt jeh, pŭt jeh phŏng kâo. Ummatan, ha sa ummat, muslimatan. Hơkĕt muslimatan nă, sơgah gup. Či lao kơ nă năn, sơgah gup, gul gup, laka nă pă hơ. Allah. Wa arina, dan pơtô phŏng kâo hai wĕ. Arina nă pơtô phŏng kâo hai. Manasikana, manasikana, bŭ ngă ibadat phŏng kâo. Manasik năn ngă haji ataupun ngă ibadat nă. Dan pơtô hai wĕ, mai pă phŏng kâo, manasikana, lĕ bip lĕ bop, cara ngă ibadat phŏng kâo. Wa tub, dan hơp dun taubat hai wĕ, alaina, tơngŏ phŏng kâo nă. Innaka, biă biă hơ Allah, anta hơ nă yơh, at-tawwab. Hơkĕt at-tawwab. Pô kông phŏt phŏt tơdul mơ̆ taubat. Ar-Rahim, pô kông phŏt phŏt anĕt gơnam. Ta thâo makna lui nă. Rabbana, wơhơi pô phŏng kâo. Dua rang kăt dua kơ nă. Wab'as fihim, hơ pă tơgŭ hai wĕ, wab'as nă pă tơgŭ hai wĕ, pơyua mai hai wĕ. Nă, pă tơgŭ yơh lĕ pă tơgŭ kĕ, pă tơgŭ nabi jing rasul, pă tơgŭ jing nabi năn, nă, wab'as năn, pă tơgŭ hai wĕ, fihim, tơlam phŏng ñu, phŏng hai, phŏng ummat Nabi Muhammad nă. Phŏng ñu nă, phŏng ummat nă, phŏng ummat Nabi tơkai nă. Kơ yua Nabi Ibrahim lĕ kâo dua, brơi kơ pô yua ha rang Nabi, brơi kơ ummat tơkai nă, ummat Muhammad nă. Čô pô nă tơdul dua, pô nă yua Nabi Muhammad mai biă, ôkê. Rasulan ha rang rasul, ôkê. Nabi Muhammad pô hŭ yua mai biă. Maknanya pô tơdul mơ̆ dua kăt yơh năn. Jing pô kĕ, Pô yua Nabi mă anai. Nabi Ibrahim doa kơ, bai kơ plei Mekah anai bai hŭ aman. Ƀuh kơ? Bai kơ hŭ kơ, bai plei Mekah anai, bai kơ hŭ rezeki, hŭ boh kyâo lu. Pluh pi anai Nabi Ibrahim doa bai kơ pô yua, bai kơ umat Muhammad tơkai anai. Hơgang Nabi Muhammad, hơgang Nabi ngăn ñu Muhammad anai pô yua mă biă. Jing pô tuôn doa kăt anai. Rasulan minhum, mơ̆ng lai, mơ̆ng umat tơkai anai, mơ̆ng umat Islam anai. Đăm bai kơ, yatlu, untuk kơ Nabi anŭn mă yatlu, bai. Yaqra, yatlu, yaqra mơ̆n, bai. Alaihim anai tơngŏ phung ñu, phung umat Islam anŭn, ayatika, ayat-ayat hư. Anai, ataupun Quran hư. Wa yu'allimuhum, hơkĕ wa yu'allimu. Dan Nabi anŭn pơtô phung ñu, phung umat Islam anŭn, al-kitab, hơkĕ kitab, Quran. Wal hikmah, hơkĕ hikmat, sunnah. Tơl lăm Quran, hơbĭ lĕ al-kitab wal hikmah, Quran hăng sunnah anŭn. Jing kitab, al-kitab pi anai maksud ñu Quran, al-hikmah maksud ñu pi anai sunnah. Wa yuzakkihim, hơkĕ wa yuzakkihim, 40 yơh anai. Pơhơčih. Ôkê. Dan Nabi anŭn mă pơhơčih manusia anai mơ̆ng pơkă ngă sirik, pơhơčih manusia anai mơ̆ng akhlak kơiah, mơ̆ng čơrơ̆k kơiah. Innaka, sebiă biă hư Allah, anta hư anai yơh Al-Aziz. Ôkê, Al-Aziz, khăng kơkoh, phŏt phŏt khăng kơkoh, Al-Hakim, phŏt phŏt jăk khơh. Ƀuh yơh hikmat anai. Al-Hakim anai phŏt phŏt jăk khơh. Wa man yarghabu. Dua kalimah anai lăng lĕ. Hai hai ñu pơmoh. Hă, tim dao hai ñu pơmoh. Pơmoh. Wa man yarghabu anai lăng tŏng dua kalimah lĕ. Tim dao hai hai ñu pơmoh. An mơ̆ng millah, hơkĕ millah, 40 yơh anai. Ugama. Ad-din, al-millah, mơnah hasa mơ̆n. Dan tim dao hai hơgang hơgang ñu pơmoh. Millah ugama Ibrahim. Kơmoh kơ, pơmoh ugama Ibrahim. Illa lĕ ƀơ. Lơk leng, melainkan man gang gang kông safiha pơtŏ. Safiha anŭn pơtŏ. Nafsah gŭp eng. Makna ñu tim dao hai hơgang hơgang ñu pơmoh ugama Nabi Ibrahim, melainkan gang anŭn pơtŏ gŭp eng mơ̆n. Nah. Walaqad, dan sebiă biă kâo. Hă, walaqad ih, dan hơpah wĕ. 40 yơh, istafainahu. Hơkĕ istafainahu. Kâo hŭ guah ñu. Hŭ anai mơ̆ng lai hŭ anŭn? Nabi lai? Nabi Ibrahim. Masya Allah. Thâo kơ anai mơ̆ kơ. Jing istafainahu anai, hŭ anai nao mơ̆ng kơ Nabi Ibrahim anai anai. Nabi Ibrahim anai. Fid dunya, dan sebiă, hơpah wĕ sebiă biă kâo, Allah hŭ guah ñu, guah Nabi Ibrahim anŭn, fid dunya, tŏm dunya anai. Ngă či hơgang Rasul, ngă či hơgang Nabi. Wa innahu, dan ñu anŭn, sebiă biă ñu anŭn hai. Nabi Ibrahim anŭn, fil akhirah, tŏ ti gai akhirat tih, laminas salihin. Mơ̆ng gang gang kông soleh. Nah, gang gang kông soleh. Id qala lahu rabbuhu aslim. Id, tơ wĕ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala lahu, hai laĭ, pô laĭ. Qala anai pô laĭ, lahu anai nao mơ̆ng hai? Nabi lai? Kơ yua gơ̆ng anai tơ tơm yai Nabi Ibrahim anai yơh. Dan hơtơ wĕ hư Muhammad. Ti tŏ kông pô hŭ laĭ nao pă ñu, Nabi Ibrahim anŭn. Rabbuhu, pô ñu anai hai, pô Ibrahim anŭn hŭ laĭ nao pă Ibrahim anŭn. Aslim. Hơkĕ aslim. Aslim. Srah gŭp yơh hư mơi pă pô, mơi pă kâo anai. Aslim. Pơkul gŭp, srah gŭp, ngă ibadat mơi pă pô anŭn. Qala, hơbĭ anai pô đaŏ Nabi Ibrahim laĭ anŭn, qala, hai laĭ. Nabi Ibrahim laĭ, aslamtu, hŏ, kâo hŭ pơkul gŭp yơh, hŭ srah gŭp nao pă hư yơh. Li rabbil alamin, kâo hŭ pơkul gŭp yơh, kâo hŭ srah gŭp yơh, nao pă pô tŏng abih alam. Rabbil alamin, tơpă surah Fatihah yơh. Li anŭn kơ nao pă, Rabbi anŭn pô, al-alamin, alam. Wa wassa biha Ibrahim. Dan Nabi Ibrahim anai hŭ wasiat hơkơi yua, wassa anŭn kơ wasiat hơkơi yua biha, ha anai mơ̆ng lai? Tơl yơh. Burhan, ha anai mơ̆ng lai? Biha, ha anai muannas, yơh muannas lĕ kơmai. Anai mơ̆ng lai? Hă? Ka ôh tiu tăm ni ôh. Ha, nai mơ̆ng ni. Millah ni. Ôkê. Millah. Maknanya, wa wassa biha Ibrahim banihi. Maknanya Nabi Ibrahim hô wasiat hơkei yua hŏng nơ̆ găt anăn păn ugama găt anăn. Ugama Allah đa ngă anăn. Tơ anai? Ha, anăn mơ̆ng millah. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Nabi Ibrahim, Nabi Yakub anei, găt wasiat hơkei yua hŏng nơ̆ čô găt bŭt jeh găt anăn, brei păn ugama Nabi Ibrahim anăn. Tơ anai? Banihi anei kơ nơ̆ găt, nơ̆ hai, nơ̆ Nabi Ibrahim anăn. Ta nơ̆ Nabi Yakub anăn. Dua gah anei wasiat hơkei yua hŏng nơ̆ găt. Ya baniya, wơhơi nơ̆ kâo. Innallah, inna, sbiă biă, Allah, Allah, istafa, ba kơ anei anei, hă kơ istafa, guah, hô plih guah. Lakum, samgăp phung hơ, untuk phung hơ, ad-din, ugama Islam. Ad-din anei ugama Islam. Fala tamutunna, oleh anăn jui yơh, fala anei jui yơh, tamutunna, phung hơ mtai, jui yơh phung hơ mtai, illa, melainkan, wa antum muslimun, melainkan phung hơ anăn mtai dŏ dalam keadaan Islam, dŏ dalam keadaan gang kông Islam. Mơ̆ng mtai dŏ dalam Islam, snăn păng yơh anăn. Jui yơh phung hơ mtai, melainkan phung hơ mtai dŏ dalam ugama Islam. Am. Am, lăn anei bơ am. Am lăn anei bơ. Hă? Adakah. Mta kơ ô, kuntum phung hơ. Adakah phung hơ, hai anei phung hơ bi anei anei. Pô myang hai anei. Ô, kơ, nao mơ̆ng hai anei. Am kuntum anei. Thâo păng anei kơ mơ̆ng thâo păng ayat anei. Am kuntum phung hơ, phung Yahudi anei. Phung Yahudi ñu lač bơ. Ñu lač Nabi Ibrahim ta Nabi tlâo, tlâo Nabi Yakub, Nabi gĭt anei păn ugama Yahudi. Tơ anai. Jing bi anei anei pô đaŏ Muhammad, Nabi Muhammad tơ sô phung Yahudi anăn. Phung hơ tĭn tơm ti tŏ Nabi Yakub mtai kơ, ti tŏ găt mtai, tlâo găt mtai, găt kai leh wơhơi nơ̆. Hơtai mơ̆ng yah mtai anei phung păn ugama hai. Phung nơ̆ kha anei phung lĕ anei păn ugama. Ŏng kơ drei anei Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishak anei. Ƀuh hĕ? Jing bi anei anei Yahudi anei ñu mai myang Nabi Muhammad drei anei ñu lač Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Yakub, Nabi Ishak anei păn ugama Yahudi mơ̆n. Tơ anai. Ñu lač anăn, pluh pô lač. Phung hơ tĭn, phung hơ hô ma ngă saksi kơ ô, ti tŏ kông Nabi Yakub jing mtai ñu kai nơ̆ găt ƀuh kơ, jui mtai jing nơ̆, melainkan mtai dalam Islam ƀuh kơ. Ti sa, ti dua kơ, phung ñu lač Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Yakub anei, Yahudi. Yahudi yơh bơ. Ugama Musa, ba Nabi Musa, Nabi Isa, ba ma hơtai anăn. Tơ anai, ƀuh pô lač ma kana Ibrahimu Yahudiyyan wala Nasraniyya. Kăn ô Nabi Ibrahim kăn păn ugama Yahudi, dah kăn păn ugama Nasara ôkê. Nah, jing lĕ bi anei am kuntum, adakah phung hơ wơhơi ya ahli kitab. Nah, phung hơ ahli kitab, suhada, hă kơ suhada, gang kông ngă saksi. Tơ anai, gang ngă kông si, id ti tŏ, ti pêl, hadara, hă kơ hadara, mai. Hadara anei jaa kơ, mai. Yakub, mai tal Yakub, Nabi Yakub, al-maut. Hă kơ al-maut, mtai. Makna ñu lač anei, adakah phung hơ wơhơi ahli kitab, phung hơ ngă saksi kơ, phung hơ mai kơ, ti tŏ kông mtai, mai tal Nabi Yakub jing mtai anăn. Ti tŏ kông Nabi Yakub jing mtai anăn, id qala li banihi, ti tŏ anăn Nabi Yakub anei lač nao pă nơ̆ găt. Hă? Nao pă nơ̆ čô găt. Sô nơ̆ čô găt sa, yơh lač, yơh bơ găt mtai nơ̆ čô găt kôh kơ. Ƀuh kơ, id qala li banihi. Ti tŏ kông hai, qala anei, Nabi Yakub, li banihi, lač nao pă hai. Nơ̆ găt anăn. Ma ta'buduna min ba'di. Phung hơ kơkuh hai. Hơtai mơ̆ng kâo anei, hơtai kông mtai anei phung kơkuh hai. Ma ta'buduna, hă kơ ta'buduna, kơkuh atau ngă ibadat. Phung ngă ibadat nao pă hai, phung hơ kơkuh nao pă hai. Min ba'di hơtai mơ̆ng kâo mtai anei, hơtai mơ̆ng yah mtai anei phung hơ kơkuh hai. Găt myang nơ̆ găt anăn. Qalu, hai lač anei phung ñu lač, hai lač. Nơ̆ phung Nabi Yakub lač, na'budu, phung kâo kơ, na'budu, phung kâo kơkuh, phung kâo ngă ibadat, ilahaka, nao pă hai, pô hơ ƀuh kơ. Pô hơ anei, pô yah anei yơh anei, pô kơ Yakub anei. Allah anei yơh anei. Wa ilaha abaika, dan pô abaika, ŏng kŏ ŏng kơt hư. Yah ŏng kŏ ŏng kơt hư hai? Ibrahim. Ôkê. Wa Ismail, dan pô Ismail, wa Ishak, dan pô Nabi Ishak, ilahan wahida. Pô tŏng bih ñu tah ha sa mơ̆n, anăn yơh Allah. Bi anei yơh kông Nabi Allah pơđaơ phung Yahudi, đaơ Nabi tơ anei jawab nao pă phung Yahudi, kông ñu sun, ñu mă kha lač ya Muhammad. Phung Nabi tlâo tlâo dih, Nabi Ismail, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishak, Nabi Yakub, anei sĭt apăn ôk mă Yahudi kơ. Pluh pô đaơ Nabi sun anei. Phung hơdĭn kơ. Ƀuh kơ. Phung hơdĭn Nabi Yakub jĭ mtai pluh kơt khan sun nao pă nư̆ kơt kơ. Leh nư̆ kơt jawab leh ƀơi anei. Phung kơ ngă kơkuh nao pă hai. Tơ anei. Anei čăm lơi jawab nao pă phung Yahudi. Pluh phung ñu anei ti zaman Nabi tơ anei. Phung ñu hơdĭn ôh. Ñu hơdĭn Nabi Yakub mlai. Jing pô ngă anei anei, pioh mơ̆ phoh tang, mơ̆ hŭt jăn khan ñu yơh anei. Anei ƀuh kơ, yah lĕ phung hơdĭn ŏng kŏ ŏng kơt hư ôh, hơdĭn phung Nabi Ibrahim ôh, anei ƀuh pô mjeng Quran kơ. Phung hư lač, hư phung hư dakwa lĕ Nabi Ibrahim lĕ păn ôk mă Yahudi anăn. Kăn ôh, pô khan lĕ ma kana Ibrahimu Yahudiya wala Nasraniya. Nabi Ibrahim kăn păn Yahudi, ôk mă Yahudi ôh, dan Nabi Ibrahim ti kăn păn ôk mă Nasara ôh. Wa nahnu lahu muslimun, wa nahnu dan phung kâo anei hai. Nư̆ Nabi Yakub anăn, lahu, hu anăn mơ̆ng hai. Pô. Lahu anăn Allah yơh anăn, nao pă pô. Muslimun dan phung kâo anei sgah gup nao pă Allah, sgah gup, pơkul gup ngă ibadat nao pă Allah. Tilka, hơkĭ tilka anăn yơh. Tilka anăn yơh. Ummatun, ha sa ummat. Ummat. Qad khalat. Hơkĭ qad biă biă, khalat, hơkĭ khalat. Hui truh nao pluh, madat. Hui truh nao pluh. Anăn yơh ummat, ummat kông truh mơ̆ pluh. Ummat hai, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Yakub, Nabi Ishak anăn. Ha sa dan gang gang kông tŭn tui ôk mă phung kăt anăn. Ha sa ummat kông truh nao pluh yơh. Tơ anei? Truh nao pluh yơh. Laha, săm găp ñu, ñu anăn mơ̆ng lei, ha anăn mơ̆ng lei. Ha anăn mơ̆ng lei. Tơ hai, Burhan. Ha anăn mơ̆ng lei. Ha anei, anei nao mơ̆ng ummat anei anei. Anei. Laha, săm găp ummat kông truh nao pluh anăn. Ma kasabat, hơkĭ kông phung ñu ngă, hơkĭ kông phung ñu usaha. Usaha ngă yua găp mơ̆n. Makna ñu laha, săm găp ummat kông truh nao pluh anăn, ma kasabat, hơkĭ kông phung ñu ngă. Hô săm găp phung ñu ƀuh kơ. Tơ anei. Wa lakum, dan săm găp phung hư. Ma kasabtum, phung hư anei hai. Makna khitab nao phung hư anei, anăn yơh phung Yahudi anei, phung ahli kitab anei. Dan săm găp hư, ma kasabtum, hơkĭ kông phung hư ngă. Phung hư ngă, phung usaha. Wa la tus'aluna, dan phung hư gang ti husu, amma, mơ̆ng hơkĭ. Kanu, mta yơh phung ñu, phung lei, phung ummat kông truh nao pluh anăn, ya'malun. Makna ñu amal ibadat, bŭ ngă ibadat ummat tlâo gang husu phung hư ôh. Phung ñu ngă anăn hô kơ phung ñu, phung hư anăn ngă hô tơ phung hư yơh. Makna ayat tŏ peng anei, al-qawaid minal bait, makna gơ̆ng Ka'bah anei, usus gơ̆ng grơh al-Ka'bah allati tanhatu alaiha, kông gang bina Ka'bah anei tơ ngŏ gơ̆ng anăn. Gang pơdơ̆ng Ka'bah anăn kơ tơ ngŏ alaiha, tơ ngŏ kơ, tơ ngŏ grơh anăn. Muslimaini laka, munqadaini li ahkamik, ƀuh kơ. Či dua gang kông pơkul gup nao pă hư Allah, makna ñu munqadaini ngă tui li ahkamika, nao pă ngă tui ƀĭn či atâo ngă tui hukum, hukum hư, hukum Allah. Muslimah munqadah, makna pơkul gup tui, ngă tui. Wa arina manasikana, dan pơtô phung kâo hai wĕ, jơlan, jơlan ngă ibadat, cara, cara ataupun lơbip lơbop ngă ibadat phung kâo. Anei basirna. Pơtô phung kâo ataupun bai phung kâo thâo hai wĕ, bai phung kâo ƀuh hai wĕ, bi ma'alim, nah, ibadatina, makna ma'alim, lĕ tariqah ngă ibadat phung kâo anei, jơlan ataupun cara ngă ibadat phung kâo anei. Fihim, makna kơ fihim anei, fi hadzihil ummah, ummat drei anei, ummat Muhammad anei. Minhum, min hai, min zurriyah Ismail. Makna ñu Nabi Ibrahim lĕ kâo dua brei Allah pioh ha gang Nabi mai mơ̆ng bŭt jeh hai, bŭt jeh Nabi Ismail. Blan pô tuôn dua kăt, blan pô pioh Nabi Muhammad anăn, Ji bŭt jeh Nabi Ismail mai biă. Al-Kitab wal Hikmah, lang lĕ pơ Al-Quran was Sunnah. Lăm Quran tŏng pih mơ̆ng yơh. Hai ƀuh lĕ Al-Kitab wal Hikmah, Quran hăng Sunnah anai yơh. Wa yuzakkihim, ta Nabi anăn pah čih phung ñu, phung Islam, phung umat Islam anăn. Pah čih kơ yutahhiruhum, pah čih phung ñu, minas syirki, mơ̆ng pơka syirik. Wa su'il akhlaq, dan akhlak kơiah, jrơk kơiah Nabi mai, Nabi pah čih phung ñu mơ̆ng pơka ngă syirik dan pơka akhlak kơiah. Yarghabu am millati Ibrahim, hati, yarghabu am millati Ibrahim anai yu'ridu, ƀe ñĕ an dinihi, mơ̆ng ugama Nabi Ibrahim. Yu'ridu ƀe ñĕ an dinihi, mơ̆ng ugama Nabi Ibrahim. Safiha nafsah anai, jahilat nafsuhu ma yanfa'uhu, ƀuh kơ. Gŭp anai ñu pơtŏ, hơgĕ kông pơtăl manfaat ƀai kơ ñu, pơtăl faidah, pơtăl phần pơyơ̆ ƀai kơ ñu. Jahilat pơtŏ nafsuhu gŭp ñu ma yanfa'uhum, hơgĕ kông pơtăl manfaat ƀai kơ ñu, ƀai kơ gŭp anai nă. Istafainahu, kâo hơguah ñu Allah laĭ. Mơnă kơ akhtarnahu, kâo hơguah ñu, wahai Nabi Ibrahim anăn. Aslim, kông yơh laĭ kơ anai anai. Srah gŭp, pơkôl gŭp anai. Akhlis nafsaka lillah, ƀuh kơ. Hơ̆ng eh kôl gŭp hơ̆ng anai hơ̆ng ikhlas nao pơ Allah. Mơnă ngă ibadat hơ̆ng ikhlas nao pơ Allah. Istafa, mơnă ñu kơ ikhtara, plih guah. Kuntum, kuntum jơ̆ ƀai kơ anai anăn, pi anai anai. Săm khăn lŏ nă, kuntum pi anai anai. Yơh lĕ thâo tơmĭt nao mơ̆ng lai ôh, lang thâo păng ôh anai. Kuntum pi anai anai, ayyuhal yahud, ƀuh kơ. Ada kah phung hưh ngă săk si kơ, wơ Yahudi. Hơkĕn ayat anai khitab nao gang Islam ôh nă. Khitab nao mơ̆ng phung Yahudi. Syuhada, gang kông ngă săk si, hadirin, ƀuh kơ. Ti tŏk kông Nabi Yakub jĕ mơtai anăn phung hưh mai kơ. Phung hưh mai ngă săk si pi anăn kơ. Phung hưh thu ƀŏ pi anăn kơ. Fala tatta'u al-abatil. Maka jui phung hưh dakwa. Lang lĕ dakwa, lang lĕ bơ, čăm lĕ bơ, kâo lĕ bơ. Kơ nao dakwa anai. Tim ti, ha. Jui phung hưh dakwa, phung hưh tim ti lĕ pơka batil, al-abatil. Nă, jơmŏ pơka lao lao, pơka batil. Muslimun. Lang lĕ bơ, munqadun, mơnă srah gŭp, khadi'un, pơpi gŭp nao pơ Allah. Srah gŭp, ngă ibadat nao pơ Allah, pluh pơpi gŭp, khusyuk, nao pơ hukum Allah. Khalat, lang lĕ truh bloh, madat, truh nao bloh. Ma kasabat hơgĕ kông ñu ngă, ma amilat. Lih. Burhan. Kâo čang lang anai kơ. Čang kita jemaah nă. Čang makna ayat 127. 127. Yơh makna ayat 127. Dan hơdơr wĕ hơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ti tŏk Ibrahim dan Ismail alaihimassalam pŏk pơdơ̆ng gơ̆ng Ka'bah, tŏng dua ñu dua laĭ: Wơhơi pô phung kâo, tơdul hai wĕ amal phung kâo, sơbiă biă hơ anăn, pô kông phŏt phŏt hơmĭt, phŏt phŏt thâo. Makna ayat 128. Wơhơi pô phung kâo, hơ pơjing hai wĕ phung kâo jing gang kông dŏ tơtăp ti ngŏ ugama Islam. Dan pơjing hai wĕ mơnơ̆ng mơ̆ng bŭt pơjeh phung kâo či umat kông srah gŭp nao pơ hơ. Dan hơ pơtô phung kâo hai wĕ čar lĕ bip lĕ ƀŏp ngă ibadat nao pơ hơ. Dan tơdul mơ̆ taubat phung kâo hai wĕ, sơbiă biă hơ anăn Allah pô kông phŏt phŏt, tơdul mơ̆ taubat, phŏt phŏt anet gơnam. Ayat 100, makna ayat 129. Wahai pô phung kâo, hơ pơtơgŭ hai wĕ dalam umat ni, umat Islam ni, hơgang Rasul mơ̆ng bŭt pơjeh Ismail alaihissalam. Untuk ñu bai ayat-ayat hơ nao ti ngŏ phung ñu. Dan ñu pơtô Quran dan sunnah brei kơ phung ñu. Dan untuk brei ñu pơhachih phung ñu mơ̆ng pơka sirik dan akhlak kơiah. Sơbiă biă hơ năn, pô kông phŏt phŏt khăng kơkoh, phŏt phŏt jak khơh. Makna ayat 130. Dan dim da ôh hai hơgang kông ñu pơmoh ugama Ibrahim alaihissalam, ñu ugama Islam, melainkan gup gang kông pơtô mĭn. Dan sơbiă biă kâo Allah hơ guah ñu Nabi Ibrahim alaihissalam, năn ji hơgang Rasul dŏ ti dunia ni. Dan sơbiă biă ñu Ibrahim alaihissalam năn ti hơgai akhirat teh mơ̆ng gang gang kông saleh. Makna ayat 131. Ti tŏ kông pô ñu lai nao pă ñu Ibrahim alaihissalam, srah gup wĕ hơ mai pă kâo. Ibrahim alaihissalam jawab lai, kâo hơ srah gup nao pă hơ, nao pă pô tŏng bih alam. Makna ayat 132. Dan Ibrahim dan Yakub alaihimassalam, hơ hơkai pơyua hŏng nư nư tŏng dua ñu lai, mơ̆ kơ. Brei păn găm hŏng ugama Islam, wahai nư nư kâo. Sơbiă biă Allah hơ guah brei kơ phung hơ ugama Islam năn. Ha, ugama Islam ni. Oleh yua năn, ju yua phung hơ mơtai, melainkan phung hơ mơtai dalam keadaan gang Islam. Nah, mơtai tŏ tŏng Islam. Makna ayat 133. Phung hơ ahli kitab. Nah, ahli kitab hai, phung Yahudi dan phung Nasrani, hai bên iu ahli kitab. Phung hơ ahli kitab, ti hơ dŏ ôh mĭn, ti hơ dŏ ôh mĭn, ti tŏ Yakub alaihissalam jĕ mơtai. Ñu su nao pă nư ñu lai. Phung hơ kơkoh hai, phung hơ kơkoh hơgĕ gai, hơdai mơ̆ng kâo mơtai? Phung nư nư năn jawab lai, phung kâo kơkoh pô hơ dan pô ayah hơ Ibrahim, Ismail dan Ishak alaihimussalam. Pô hơsa mĭn. Sedangkan tŏng bih kâo, sedangkan walhal, tŏng bih kâo ji gang gang kông srah gup nao pă Allah. Ƀôh kơ. Pi ni yơh jawab nao pă ahli kitab lai ni. Nabi Ibrahim, Nabi Ishak, Nabi Ismail, hŏ kăn păn ugama Yahudi ôh. Pơnah pô lĕ phung hơ dŏ kơ, ti pê Nabi Yakub jĕ mơtai năn. Ha. Ƀôh kơ, jing pô Nabi Yakub kai yua hăng nư čô kơ năn păn kơ, păn ugama Islam năn yơh. Makna ayat 134. Ibrahim, Yakub dan anư̆ tơčô tŏng dua ñu năn, năn yơh umat kông hơ truh nao bloh. Nah, umat năn truh nao bloh yơh. Hơ pă phung ñu hơgĕ hơgĕ kông phung ñu hơ usaha ngă. Dan hơ pă phung hơ Yahudi atau mơ̆n ahli kitab hơgĕ hơgĕ kông phung hơ hơ usaha ngă. Dan gang ti hơ ôh su phung hơ mơ̆ng hơgĕ hơgĕ kông phung ñu hơ ngă năn. Allah hơ su phung hơ ôh. Tơ̆ng pă lang ti dua. Qala ta'ala, wa qalu. Hai lai ni. Phung Yahudi năn. Wa qalu, phung Yahudi lai, kunu, jing wĕ phung hơ, hudan. Ugama Nasara, ha, ugama Yahudi. Phung Yahudi ñu lai, nao pă gang Islam năn. Jing wĕ phung hơ păn ugama Yahudi. Păn ugama Yahudi wĕ phung hơ. Au, atau. Pi ayat ni lang kăn, tang ti lang, hŏ kăn lang lĕ. Hŏ kăn lang lĕ, phung Yahudi năn, ñu lai păn wĕ phung hơ ugama Yahudi atau phung Nasara năn. Ñu năn pơ yau. Phung Yahudi ñu đaŏ mơnuih mă păn ugama ñu năn yơh. Phung Nasara ñu đaŏ nao păn ugama ñu năn yơh. Kyua dua ôh kmar anei čhŏng gao anăn. Tơ anei, jing jơlan anei jing anei, phung Yahudi ñu lač, păn wĕ phung hơ̆ ôh kmar Yahudi, atâo păn wĕ phung hơ̆ ôh kmar Nasara kơ anăn ôh anăn. Hơsĭt kơ mă ñu anei, mă anăn ñu anei. Phung Yahudi ñu lač, nao pă gang Islam anei, păn wĕ phung hơ̆ ôh kmar Yahudi. Phung Nasara ñu lač, păn wĕ phung hơ̆ ôh kmar Nasara. Tăn tâo phung hơ̆ hidayah. Mă anăn ñu anăn. Hŏ kơ lang lĕ, phung Yahudi lač, păn wĕ phung hơ̆ ôh kmar Yahudi, atâo păn păn Nasara ôh anăn. Jing phung Yahudi ñu lač, qalu, kunu, păn wĕ phung hơ̆, atâo păn jing wĕ phung hơ̆, tui ôh kmar Yahudi, Huda anei ôh kmar Yahudi. Au, atâo Nasara ñu lač. Ñu lač ñu anăn kơ, păn wĕ phung hơ̆ ôh kmar Nasara. Tahtadu, tăn tâo phung hơ̆ hidayah yơh. Ôkê. Phung Yahudi kơ đa păn tui ôh kmar phung ñu, phung Nasara kơ đa tui păn tui ôh kmar phung ñu, ŏn tâo hidayah. Ñu lač nao pă gang Islam ñu anăn. Qul, pô đa Nabi lač, lač bi hơ̆ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal, bahkan millah Ibrahim hanifa. Bahkan millah, kơ millah, lang kơ anei. Ôh kmar, bahkan ôh kmar Ibrahim anăn, hanifa jing sa ôh kmar iâu. Nah, ôh kmar iâu, ôh kmar kông tpă. Ôh kmar kông iâu tpă, đoh mơ̆ng pơka čhŏng, pơka sirik. Wa ma kana minal musyrikin. Wa ma tan tim tao, kana Nabi Ibrahim alaihissalam anăn minal musyrikin. Ta Nabi Ibrahim anăn ti hŏ kăn gang musyrikin ôh. Jing mă anăn ayat lač, phung Yahudi anăn ñu lač, nao pă gang Islam, păn tui ôh kmar Yahudi wĕ, phung hơ̆. Tăn tâo phung hơ̆ hô hidayah. Tăn mơ̆ng phung Nasara kơ ñu mơyai yơh anăn gai. Păn ôh kmar Nasara wĕ phung hơ̆, tăn tâo phung hơ̆ hô hidayah. Nah, pô đa Nabi lač, bahkan ôh kmar Nabi Ibrahim anăn kông iâu, kông tpă. Ta Nabi Ibrahim anăn ti hŏ kăn gang musyrikin ôh. Qulu, pô đa Nabi, đa hai lač anei. Qulu, đa gang Islam lač anei. Qulu, lač wĕ phung hơ̆. Phung Islam anăn amanna billah. Phung kâo hô iman hŏng Allah. Amanna, phung kâo hô iman yơh, billah hŏng Allah. Wa ma, tăn phung kâo hô iman hŏng hơkĭ unzila ilaina. Phung kâo hô iman hŏng hơkĭ kông Allah gang pơtŭn mă pĕ phung kâo hơkĭ Quran. Wa ma unzila ila Ibrahim, tăn hơkĭ kông Allah hô pơtŭn, atâo gang hô pơtŭn bơgai kơ Nabi Ibrahim, anăn anei kơ kông iâu lač suhuf Ibrahim, ôkê. Wa Ismail, tăn phung kâo iman hơkĭ kông Allah hô pơtŭn bơgai Nabi Ismail. Tăn phung kâo iman gai hơkĭ kông Allah hô pơtŭn bơgai kơ Nabi Ishak. Phung kâo hô iman gai hơkĭ kông Allah hô pơtŭn bơgai Nabi Yakôb. Wal asbat. Tăn phung kâo hô iman gai hŏng nư̆ čô Nabi Yakôb, 12 gang. Nabi tŏng pih, kông pô pioh mă bơgai kơ phung ahli kitab anăn. Asbat anei, 12 gang nư̆ Nabi Yakôb, kông Nabi tŏng pih. Asbat, pih anei nah, 12 gang Nabi. Mơ̆ng nư̆ čô Nabi Yakôb. Nah, anăn jing lač lĕ Al-Asbat anăn aulad Nabi Yakôb, wa hum anbiya, phung ñu anăn jing Nabi, Nabi. Wa ma, tăn phung kâo iman hŏng hơkĭ utiya gang pơtăl bơgai, Allah hô pơtăl bơgai kơ Nabi Musa, hơkĭ, tap kĭ, Taurat. Wa Isa, tăn phung kâo hô iman hŏng hơkĭ kông Allah hô pơtŭn bơgai kơ Nabi Isa, hơkĭ, Injil. Wa ma, tăn hơkĭ utiya gang hô pơtăl bơgai, gang hô pơtŭn, Allah hô pơtăl bơgai, an-nabiyyun, Nabi, Nabi tlâo tlâo teh. Min rabbihim, mơ̆ng pô phung ñu. Him mơ̆ng nao mơ̆ng lai? Hă? Nabi, Nabi, ha. Jing min rabbihim anei mă Nabi, Nabi. La nufarriqu, hơkĭ la nufarriqu, phung kâo ti hô nơh nĕ kâo. La nufarriqu, phung kâo ti hô nơh nĕ kâo. Baina, ti antara, ahadin minhum, ha gang mơ̆ng phung ñu. Ahadin anei ha gang mơ̆ng phung ñu. Minhum anei, hum nao mơ̆ng lai gai anei. Nabi, Nabi anăn. Tŏng pih Nabi, Nabi anăn. Phung kâo hô nơh nĕ kâo soh. Kyua leh hơbĭn leh tơ kafir hŏng ha gang Nabi, jing kafir yơh. Yơh iman tŏng pih mơ̆ng yơh. Wa nahnu, tăn phung kâo anei, sedangkan phung kâo, wau anei iâu wau hal. Wal hal phung kâo, sedangkan phung kâo anei lahu, hô nao mơ̆ng lai, kăn anei khan yơh. Nao pă pô anăn muslimun. Srah gŭp nao pă pô, nao pă Allah. Ha, pơkul gŭm nao pă Allah, ngă ibadat nao pă Allah. Fa in, hơkĭ in, in kuntum sadiqin, tơbai kông kông anăn, yah lĕ phung hơ̆ im yơh biă. In, hơkĭn inna ôh nă. Ha, bơsĭn či yah laĭ. Fa in yah laĭ. Amanu phung ñu iman. Hai iman ni phung ñu nao mơ̆ng lai. Ni săm khăn lu ha. Yah laĭ phung ahli kitab, ataupun phung Yahudi yơh gak mơ̆n. Phung ahli kitab, phung na Yahudi dan phung Nasara anăn. Fa in amanu, yah laĭ phung ahli kitab anăn ñu iman. Bimithli yao gao amantum bihi, yah laĭ phung ñu, phung ahli kitab ñu iman yao gao hŏng hơkĭ kông phung iman ni. Phung ñu iman hŏng Quran, iman hŏng nabi-nabi. Yao kơ phung Islam iman anăn nă. Faqad ihtadaw. Tăn tu phung ñu anăn hŏ hidayah yơh. Ôkê. Tơ anăn nă, yah laĭ phung ahli kitab anăn ñu iman ma amantum bihi, iman hŏng hơkĭ kông phung iman anăn. Iman kơ phung Islam iman, iman Quran, iman hŏng Allah, iman hŏng nabi-nabi. Jing yah laĭ phung ahli kitab ñu iman yao kơ phung hơ, wơ hơ gang Islam, tăn tu phung ñu anăn hŏ hidayah yơh. Wa in, hơkĭ wa in ni, phao kơ ni mơ̆n ni. Fa in, wa in ni hơkĭ mơ̆n yao gao mơ̆n ni. Wa in. Ha, bơsĭn či yah laĭ. Tawallaw, yah laĭ phung ñu ƀe nhẹ mơ̆ng iman. Ha, ƀe nhẹ, ataupun čang ƀe nhẹ, lăng ƀe nhẹ, yao jing. Ƀe nhẹ phung laĭ ƀe nhẹ ni. Phung ahli kitab anăn. Ya ataupun phung Yahudi, phung Nasara anăn. Wa in tawallaw, yah laĭ phung ñu ƀe nhẹ mơ̆ng kơ, ƀe nhẹ mơ̆ng iman anăn. Ñu hŏ iman ôh. Fa innahum, fa innama, spiă piă đe đe. Hum phung ñu anăn, fi dŏ dalam shiqaq, dŏ dalam bŭ kơđah kơđeng gao. Hai ñu phung ñu bum iman tui nabi ôh. Hŏ bum iman yao gang Islam ôh, maka phung ñu anăn dŏ dalam bŭ kơđah kơđeng gao, dŏ dalam bŭ msao gao, msao găn. Shiqaq anăn, dŏ dalam bŭ kơđah kơđeng gao, msao gao, msao găn. Fa sayakfikahumullah. Ha. Pi ni domir lu lu ni. Nă? Fa sayakfika, ka nao mơ̆ng hai. Ka nao mơ̆ng hai. Nabi yơh anăn. Tha păng domir ka. Hum nao mơ̆ng hai. Ahli kitab yơh anăn. Tơ nă? Mă nao pô laĭ fa sayakfikahumullah. Allah akan čơkă hơ mơ̆ng phung ñu. Mơ̆ng bŭ yah phung ñu nă. Fa sayakfi nă. Ala pông asal makna yakfi nă ba kơnŏp, tapi pi ni lăng laĭ čơkă. Fa sayakfikahumullah, maka pô akan čơkă hơ wahai Muhammad mơ̆ng bŭ kơyah phung ñu. Phung laĭ, phung ahli kitab, hum anăn nă. Wa huwa. Wa huwa nă hai? Pô anăn. As-Sami', hơkĭ As-Sami', phŏt phŏt mĭt, Al-Alim, phŏt phŏt thâo. Thâo mơ̆n nă lu yơh kăn pô nă. Alhamdulillah. Sibghatallah, lăng laĭ bơ sibghatallah. Păn găm ugama Allah wĕ, tŏng dua kalimah nă lăng laĭ păn găm ugama Allah wĕ. Wa man ahsanu minallahi sibghah. Dan ti hŏ ugama laĭ lơbeh sem jing ugama Allah ôh. Nă, ahsan ni lăng laĭ lơbeh sem. Min ni jing. Sibghah ni ugama. Păn găm wĕ hơ hŏng ugama Allah. Ti hŏ ugama laĭ ha sa lơbeh sem jing ugama Allah ôh. Wa nahnu lahu dan walhal, ataupun sedangkan phung kâo ni, phung laĭ, phung Islam ni, lahu, nao pă Allah anăn, abidun, ngă gang gang kông ngă ibadat, nao pă ñu, nao pă Allah, pă pô. Qul, Allah pơđao Nabi Muhammad laĭ, laĭ wĕ hơ wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao pă ahli kitab. Nă, đao laĭ, jing hum mơnuih kitab yơh. Laĭ wĕ hơ nao pă ahli kitab. Hơkĭ makna a, samơ̆ hal lĕ, či lăng khai hlâo, adakah, ataupun dakah yơh gak mơ̆n. Adakah phung hơ, wahai ahli kitab, tuhajjunana, phung hơ kĕ pơčăng hŏng phung kâo, phung hơ msao pơgao hŏng phung kâo. Nă, adakah phung hơ, wahai ahli kitab, pơčăng hŏng phung kâo, msao pơgao hŏng phung kâo, tuhajjuna kĕ, msao gao. Hŏng phung kâo, gang Islam, fillah, hơkĭ fillah ni, dalam ugama Allah. Nă, adakah phung hơ ahli kitab msao gao hŏng kâo, kơplah gao hŏng kâo, phung kâo msao gao, kơplah gao hŏng phung kâo, dŏ dalam bŭ hĕt ugama Allah. Wa huwa, walhal, atau sedangkan pô anăn, huwa anăn pô, Allah anăn, Rabbuna, pô phung kâo. Allah anăn pô phung kâo, wa rabbukum, dan Allah anăn pô phung hơ. Wa lana, untuk phung kâo, samrăp phung kâo, a'maluna, amal-amal phung kâo. Tơ nă? Wa lakum, dan samrăp phung hơ, Phung hơ anai hai? Ahli kitab anăn. A'malukum, amal-amal phung hơ. Wa nahnu lahu, walhal phung kâo, sedangkan phung kâo anai, lahu mukhlisun, ngă ibadat hŏng ikhlas nao pă ñu, nao pă pô. Am taquluna, adakah phung hơ lač? Taqulu phung hơ anai hai? Ahli kitab yơh anai. ສຳຄັນ lŏn anai anai. Thâo kơ pô mơyang hŏng hai ha. Thâo lĕ, adakah phung hơ, plŏ thâo kơ hai anăn. Kơ ví đăp anai. Am taqulu, adakah phung hơ ahli kitab lač? Phung hơ lač yơh pơ, inna, ha kơ inna. Spiă piă, lu ƀăng lu yơh, inna yơh, tâo ƀăng yơh anai. Adakah phung hơ lač, wahai ahli kitab, inna spiă piă Ibrahim, Nabi Ibrahim, dan Nabi Ismail, dan Nabi Ishak, dan Nabi Yakub, wal asbat, dan nư Nabi Yakub anăn, kanu, mda yơh phung ñu anăn, hudan au nasara, phung ñu anăn păn ugama Yahudi dan Nasara kơ, phung hơ lač anăn ha. Pô đa Nabi lač nao pă phung ñu anăn ha. Qul, lač wơ̆t Muhammad. A antum, adakah phung hơ, phung lač anăn? Ahli kitab. Jing jing biă ƀăng anai hă biă ahli kitab. Dua krŏm anai Yahudi Nasara. Qul, lač wơ̆t hơ Muhammad nao pă phung ahli kitab anăn. A antum, ha kơ a anai. Adakah antum phung hơ ahli kitab a'lam, lebih thâo. Lebih thâo, kăn thâo ôh, lebih thâo. Amillah, adakah phung hơ lebih thâo jing Allah kơ, lĕ phung ñu păn ugama kơ anăn. Hai thâo, hai lebih thâo jing Allah anăn. Jing pô đa Nabi Muhammad lač, a antum a'lamu amillah. Adakah phung hơ lebih thâo jing Allah kơ, mơ̆ng gưng kơ phung nabi-nabi mkăn anai kông lĕ păn ugama kơ anăn. Wa man azlamu. Wa man azlamu anai ti mta ha gang, ti mta hô hai ôh lebih zalim. Dua kalimah anai lăng lĕ ti mta hai ôh lebih zalim. Mimman, mơ̆ng gang gang kông katama. Ha kơ katama, pơdŏ. Bai bloh yơh anai surah Baqarah. Inni a'lamu ma kơ, ma tubduna wa ma kuntum taktumun, mơ̆ kơ. Ta kơ? Taktumun. Gang gang kông ñu pơdŏ syahadatan. Ñu pơdŏ kơ syahadatan. Saksi ƀing anai, maksud saksi ƀing anai, phung yơh ahli kitab ñu pơdŏ saksi ƀing anai anai, anăn yơh Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishak, Nabi Yakub, tŏng pih Nabi anăn, dan kon asbat anăn păn ugama kơ, ugama Islam anăn. Plŏ phung ñu pơdŏ anai. Ha, ñu pơdŏ ñu lač, phung kăn ôh, ñu pơdŏ yơh, ñu hlâo lĕ, phung Nabi anăn păn ugama Yahudi kơ. Ôkê. Jing Allah khan đa Nabi lač, wa man azlamu mimman katama syahadatan indahu minallah. Dan ti hŭm ta hai gang lebih zalim jing gang gang kơ ñu pơdŏ syahadah anăn ôh. Saksi anăn ha kơ, saksi lĕ Nabi anăn păn ugama Islam anăn. Ataupun ñu pơdŏ, nưng ulama anai pơdŏ sifat Nabi Muhammad tŏ lăm kitab phung ñu anăn. Indahu, ti sisi ñu, minallah, mơ̆ kơ, mơ̆ng pô. Wa mallah, dan ti mta ôh Allah anăn, wa ma anai dan ti mta ôh Allah anăn, bi ghafilin, wơ̆. Allah hô wơ̆ ôh. Amma, ha kơ amma, bai lu ƀăng lĕ amma anai, ñu lăm ñu mang kalimah an, anai an anai mơ̆ng, hŏng ma, ñu ƀuh kơ, ñu ƀuh biă amma. Tơ anai? Ha, mơ̆ng ha kơ kơ. Dan Allah ti hô wơ̆ ôh, mơ̆ng ha kơ kơ kông phung hơ ngă. Phung hơ anai hai? Phung Yahudi anăn. Kông ñu pơdŏ ƀu syahadah, lĕ Nabi anăn păn ugama Allah anăn. Tilka ummatun qad khalat, anăn yơh ha sa ummat. Qad khalat kông hơ tuh nao bloh anai yơh. Ummat Nabi anăn tuh nao bloh yơh. Laha, ha, anăn mơ̆ng lač mkăn anai yơh. Laha anăn mơ̆ng lač. Pô anăn. Ha, laha anai anăn mơ̆ng ummat. Laha anăn. Laha anai anăn mơ̆ng ummat. Ma kasabat, ha kơ kơ kông ñu ngă. Ha kơ kơ kông ummat anăn ngă anăn. Wa lakum, dan săm găp phung hơ, ahli kitab. Ma kasabtum, ha kơ kơ kông phung hơ ngă. Wa la tus'aluna, dan phung hơ gang ti hô su ôh. Amma, ha kơ kơ, kanu mda yơh, phung ñu, phung ummat tlâo tlâo anăn, ya'malun, gang hô su phung hơ ôh, gang hô su phung hơ mơ̆ng gưng ñu ôh. Kơ yua lĕ phung ñu tlâo phung hơ su gưng kơ. Tơ̆ng pơčơpĕ mơ̆ng lăng tui čăm. Lăng pă, pă nă. Pă peng kah ƀai. Hă? Mlŏk ƀai ƀai. Pă peng ƀai. Hla ti 21. Jing pă peng ni kah. Tahtadu. Hơki tahtadu, tusibu al-haq. Phŏng yao, bu yao. Yao hidayah, hu hidayah, hu bu yao, ya gao mơ̆n. Millah Ibrahim, bahkan ugama Ibrahim, bal al-hidayah, iâu laĭ bahkan hidayah anŭn an nattabi dina Ibrahim. Iâu laĭ hidayah anŭn anăn yơh tơlơi tui ugama Ibrahim. Hanifa, mailan anil batil. Hasa ugama kông tơpă, ploh anŭn ugama Ibrahim anŭn đĭ đŏh mơ̆ng bu batil, bu čŏng. Wal asbat, jơlan lĕ ƀai, humul anbiya, yua asbat tŏ Quran anŭn, anăn yơh anbiya, nabi-nabi min walad Yakub, ôkê, nabi-nabi mơ̆ng nư̆ tơčô Nabi Yakub, 12 orang jing nabi dơ̆ng abih. Fi qabail Bani Israel, ôkê. Tŏ dalam kabilah phung Bani Israel, al-isnatai asyara, 12 orang. Muslimun, hơki khati'un, pơpi gup, pơkul gup. Tawallau, hơki tawallau a'radu, ƀe ñĕ. Ƀe ñĕ. Shiqaq, hơki shiqaq khilafun shadid. Kơđah kơđeng gao kông khăng, msao gao kông khăng. Fasayakfikahumullah, dan Allah akan cegah hơ mơ̆ng bu kơyah phung ñu, lăng laĭ. Sayakfika syarrahum, ôkê. Allah akan cegah hơ, wahai Muhammad, syarrahum, mơ̆ng bu kơyah kơiêng phung ahli kitab anŭn. Jing Allah cegah biă, phung ñu hmâo ngă kĕ Nabi jing ôh. Tŏ ti zaman Nabi anŭn. Sibghatallah, kông jơlan laĭ. Ilzamu dinallah al-Islam. Pơgăm mĕ phung hơ, păn găm mĕ hŏng ugama Allah, anăn yơh al-Islam. Sibghata, sibghatan lăng laĭ ƀai dinan. Sibghah anai lăng laĭ ugama. Atuhajjunana, adakah phung hơ, wahai ahli kitab, msao kơ phung kâo, kơđah kơ phung kâo, kơmlah kơ phung kâo, anai atujadilunana, adakah phung hơ msao kơ phung kâo, wa tukhasimunana, kơđah kơ phung kâo, kơmlah kơ phung kâo, yua kơ anai mơ̆n atujadilunana, tukhasimunana mơ̆n yua kơ mơ̆n. Mukhlisun, hơki mukhlisun anai, la na'bud ahadan ghairah. Phung kâo či hyu ngă ibadat ôh, nao pă hơgang, hơgang, kơgai mơ̆ng ñu, kơgai mơ̆ng Allah. Kơgai pô. Wa man azlamu, lăng laĭ, la ahada azlam. Či hŭm ta hai hơgang lơpih zalim ôh. Katama, kông jơlan laĭ, akhfa, pơdao. Katama anai pơdao. Wadda'a khilafaha. Hơkăn đơ tơdao anai, ñu pơdao yơh ploh nao. Ñu dakwa, ñu dim ti, ñu dakwa lĕ čŏng hŏng bu pơdao anai kơ. Ñu pơdao hŏng ugama kĕ, ugama nabi-nabi tơlâo yơh. Ploh anai ñu dakwa lĕ ugama nabi-nabi tơlâo anai păn ugama Yahudi ñu kơ. Wadda'a khilafaha. Khalat, kông truh nao ploh, mơ̆n ñu madat. Kasabat, ngă, amilat, ngă. Tơ̆ng tơpă mơ̆n pă, pă anai. Mơ̆n ayat 135. Dan phung, astagfirullah. Dan phung Yahudi, dan phung Yahudi mơyai nao pă gang Islam laĭ. Phung ñu laĭ ƀai. Tui ugama Yahudi wĕ phung hơ. Tăn tô phung hơ hu hidayah. Dan phung Nasara anăn mơyai laĭ. Tui ugama Nasara wĕ phung hơ. Tăn tô phung hơ hu hidayah. Tui anŭn anai. Tơlang yua tơkhan kơ anai jun anai, tơlang lĕ phung Yahudi lĕ păn ugama, păn wĕ phung hơ ugama Yahudi ataupun Nasara kơ anăn ôh anai. Ha, mă gel gel gup phung ñu, iâu nao mơ̆ng ugama phung ñu. Kông jơlan mơ̆ng kơ anai anăn, dan phung Yahudi anăn, mơyai nao pă gang Islam laĭ, tui ugama Yahudi wĕ phung hơ, Tăn tô phông hư hô hidayah. Dan phông Nasara năn mơyai lai, tui ugama Nasara wĕ phông hư, tăn tô phông hư hô hidayah. Lai wĕ hư Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan tui ugama Ibrahim alaihissalam mĭn Công giáo năn. Dan Ibrahim alaihissalam năn, di hô kĭn o mơ̆ng gang gang musyrikin. Mana ayat 136. Lai wĕ phông hư gang muslimin, lai wĕ phông hư muslimin, phông kâo iman hŏng Allah, iman hŏng Al-Quran, iman hŏng hơkĭ kông gang, hơkĭ gang năn Allah, hô pơtrŭn nao ti ngŏ Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub alaihimussalam. Iman hŏng hơkĭ kông gang, yakni Allah, hô pơtrŭn nao ti ngŏ nabi-nabi, anư̆ tơčô Yakub alaihissalam. 12 gang năn. Iman hŏng Taurat, Nabi Musa alaihissalam, dan iman hŏng Injil Isa alaihissalam. Dan phông kâo iman hŏng hơkĭ kông Allah, kông gang Allah, hô pơtrŭn ƀai nabi-nabi kông mai mơ̆ng pô phông ñu. Ti mơta ôh phông kâo nưh nĕk ti antara ha gang mơ̆ng phông nabi năn. Sedangkan phông kâo jia gang gang muslimin. Lăng muslimin kâo lĕ gun gun nao pă Allah kơi. Mana hasa mĭn. Mana ayat 137. Yah lĕ phông ahli kitab năn iman yua kơ phông hư muslimin iman năn, tăn tô phông ñu hô hidayah nao pă jơlan Công giáo. Dan yah lĕ yơh phông ñu păp kĭ plơ̆ kâo, plơ̆ kâo mơ̆ng kĭ, mơ̆ng iman. Plơ̆ kâo mơ̆ng iman, đuaĭ klă iman, tăn tô phông ñu dŏ ti dalam bŭ kơđah kơđeng gao. Maka Allah akan gah hư Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gah hư nĕ hai Muhammad. Nah, mơ̆ng bŭ kơyah kơyeng phông ñu năn, phông ahli kitab năn. Dan Allah năn pô kông phŏt phŏt hơmĭt, pô kông phŏt phŏt thâo. Mana ayat 138. Păn găm wĕ phông hư hŏng ugama Allah. Dan di hô ugama hlai ôh kông lơbeh sem jeng ugama Allah. Sedangkan phông kâo jia gang gang kông ngă ibadat nao pă ñu Allah. Mana 139, lai wĕ hư Muhammad sallallahu alaihi wasallam nao pă ahli kitab. Adakah phông hư kơmlah hŏng phông kâo dalam bŭ ugama Allah? Nah, bŭ ugama Allah. Sedangkan Allah năn pô phông kâo dan pô phông hư. Dan untuk phông kâo amal-amal phông kâo, dan untuk phông hư amal-amal phông hư. Sedangkan phông kâo jia gang gang kông ikhlas nao pă ñu Allah. Mana ayat 140. Atau phông hư ahli kitab lai. Phông ahli kitab ñu lai. Sơbiă biă Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub alaihimussalam năn, dan nabi-nabi anư̆ tơčô Yakub năn, mơda yơh păn ugama Yahudi. Ƀuh phông ñu mơ̆ hlâo lai năn kơi. Atau ugama Nasara. Lai wĕ hư Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Năn kơ phông hư ahli kitab lơbeh thâo hŏng ugama phông ñu, phông lai. Phông nabi-nabi năn. Phông ñu bi năn, phông nabi-nabi năn. Ada năn kơ phông hư ahli kitab lơbeh thâo hŏng ugama phông ñu, phông nabi-nabi năn, atau Allah lơbeh thâo? Atau Allah lơbeh thâo jeng? Tơčĕ jeng lơbeh păng. Atau Allah thâo jeng? Dan di hô hai lơbeh zalim jeng gang gang kông ñu pơtao agama nabi-nabi năn ƀuh kơi, ñu pơtao. Phông nabi năn păn ugama Islam ñu pơtao. Kông mơta di si ñu năn. Tŏ đăm tap, Allah khan tŏ đăm tap phông ñu năn yơh, pơ ñu pơtao. Kông ñu thâo syahadah năn mơ̆ng Allah. Ñu thâo lĕ syahadah năn lĕ Allah khan kơi. Sedangkan Allah năn di hô wơ̆ ôh mơ̆ng hơkĭ kông phông hư ngă năn. Phông hư ni hai bi ni ahli kitab năn. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Makna ayat 141. Ibrahim, Yakub dan anư̆ tơčô tŏng dua ñu năn, năn yơh Umat kŏng hô truh nao bloh. Hô pă phŏng ñu. Hơgĕ kŏng phŏng ñu hô usaha ngă. Dan hô pă phŏng hơ Yahudi. Hơgĕ kŏng phŏng hơ hô usaha ngă. Dan gang ti hô su o phŏng hơ, hơgĕ kŏng phŏng hơ ngă anăn. Jing pih tơm anei. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.